Kali ini gua mau review mechanical keyboard dari Nemco NIMXO modelnya K0051. Ini penampakan dari boxnya, simple, hanya dibungkus box warna coklat dan ada hologram di atasnya. Langsung kita buka saja. Di dalamnya hanya terdapat keyboard dan sebuah plastik pelindung. Keyboard ini memiliki warna hitam dengan keycaps yang berwarna hitam pula. Keyboard ini memiliki model 10 keyless atau TKL, yang berarti tidak memiliki tombol angka di sebelah kanan tombol arah atau numpad. Terus kabelnya sendiri memiliki panjang 7,1 inch, memiliki interface-nya USB. Terus di bagian bawah keyboard ini memiliki step juga. Terus ada juga stiker Nemco nya, dan ada segel di bagian atas. Kita coba dulu bagaimana rasanya mengetik dengan keyboard ini. Keyboard ini memiliki switch buatan Nemco sendiri, Nemco Blue, dengan actuation force-nya 60G, memiliki karakteristik yang tactile dan clicky. Kita juga bisa membuka keycaps-nya dan melihat bentuk switch dari keyboard ini. Di keyboard ini terdapat 3 LED. Yang pertama adalah caps lock, terus scroll lock, dan yang terakhir adalah Windows lock. Jadi ketika kita main game kita bisa lock tombol Windows agar tidak sengaja terpencet. Saat mencoba bermain game dengan keyboard ini, performanya cukup baik, sangat responsif dan baik terhadap setiap perintah ketikan yang saya lakukan.
Ya, sampai di sini dulu review saya tentang mechanical keyboard dari Nimco. Keyboard ini memiliki harga pasaran sekitar Rp420.000, jadi cukup terjangkau bagi kamu yang ingin mencoba sensasi dari mechanical keyboard atau pemula dalam mechanical keyboard. Kamu bisa memilih keyboard ini untuk sekedar bermain game ataupun mengetik. Sekian dulu review dari techbui.com. Jangan lupa subscribe dan sampai jumpa.